suur Limone sul kalda trekkimise, matkamise piirkond. Siit on stardipaik näha. Ja mitmed teeviidad ka. Et täna nagu näha on vihmane ilm. Saab ka siis näha, kuhu minu teekond viib. Kaugele jõuan selle ilmaga. Suht ring on plaanis. Esiotsa läheb mäkke selline hea tee. Saab nautida kõrgemalt selja taha jätmaid vaateid Kaldajärvele. Siin kõrval võliseb majakene või jõgi. Ja siit kohe vasti ma nüüd pööran vaadetest ära vasakule. Et sellega siis vasti see hea tee saab otsa. Ja rohkesti on matkasellikesed teinud kivitornikesi. No siit näitab kohe õite mitut rada. Aga no tegelikult, kui nüüd saladuse loodi avada, siis mina jälgin seda PVG traili, mis peaks terve Kaldajärve ääre kulgema. Ja siis lõpuks Destesano La Caldas lõpetama. Siuke mitmepäevane trail, aga esimene päev, kuna mul ei õnnestunud nagu ametliku matkaraja sihtpunktidest sööma ju leida, et siis see tähendab, et efektiivselt ma teen täna suhteliselt ringi. Jõnksat, ikka ülesse poole. No siit saab natukene nautida siis vaateid ka, et kust alt ma tulen. Ahhaa, kui hea vaade Limone sul kaldale. Perfektne. Siit on nii jälsud servad kukkumised, et on kohe trosside abiga minek. Selle viimase lepiga peaksid jälsud tõusud ühele poole saama. No nii, siin on näha nüüd seda PVG treilimärki ka. Viimase jälsu tõusuga õnnestus väike käma käia. Õnneks ei midagi hullu. Siin on siis tipu nimi Boschetta Vallis Caglione, 890 meetrit. Majaken ilus, siin vaikselt puude vilus. Vaadete vaatamise koht. Ilmataat on otsustanud mulle vastu tulla, ilma selgemaks lüüa ja ka vaateid näidata. Ja jäädvustuseks siis silt koha nimega Lokktega, kus ma neid vaateid vaatasin sealt otsa pealt. Kena jalutustee, all läheb suurem tee. Mõistata nüüd, kas ma jõuan sinna välja või ei jõua. Või on minu rada teistmoodi ja siit need samad vaatad vähekene teise nurga alt. Väga ilus. See mälestusmärk on siin isegi matkakaartidel ära märgitud. Ja kõrval on siin olnud miskisugune ehitus. Et uskumatu siit vaadata, kas ma tõesti sealt alt kuidagi ukeldasin üles sellest kurust. Aga nii see oli. Localita Fornaki 725 meetrit. Olen pisut allapoole tulnud ja siin ümber on nüüd külaelu. Nüüd olen asfalti väljas, aga imestan vähekene, et kus väljas. Rada sai pandud suunto kellal lihtsalt sisse, et kuhu ta mind toob. Aga paistab, et siin on vasakul ja paremal üsna palju igasuguseid majutuskohti. Ja kohe miskid suured areenad sportimiseks. Tennist ja värki. Süüa saab ja baar, restoran.
La Palta, asulad Voltino ja Ustechia, nii minu kaart ütleb. Suht olen kohal. See peaks olema siis minu majutuskoht. Ja sealt tegelikult Limone sul kalda ka paistab. Passanege. Et ring oleks täielik, tulin Limone sul kaldasse poodi ja ma siin mööda oma hotellist, kus hommikul lahkusin. Et sellega on siis ring täitsa täis. No nii, nüüd ma olen siis päriselt hotellis tagasi. Enne lihtsalt viskasin kotid ära ja jooksin poetvetile. Aga nüüd siis siin. All see Itaalia meesterahvas, kes mind sisse registreeris, oli kohe, et kus sa pärit oled? Eestist. Vilnius. Mina ei ole Vilnius. Ja siis ütlesin, et Tallinn on. Ja siis ütlesin, et ta teab küll, et kus need Eesti, Läti ja Leedu on. Et Venemaa naabruses, et loodame valivat, et Venemaa sisse ei tungi. No loodame valivat. Aga väga tore on siin hotellis olla. Päeva järel. Ohoo, mul on siin kohe miski terrass.